It's the time when you give me love, like the stars in the tell your friends. Sige. Daya naman! Oh yeah. May ganyan nyo sa amin eh. May ganyan sa Singapore. Fake eh, fake. Verse 1 pala. Verse 1. Hey, thank you! Thank you! Oh! Yes! Oh, biyo kay la mami! Biyo kay la mami! Yes! Girl. Girl na. Asan yung kay Ate Biel? Kay Daddy, pass. Pakipass. Sige. First, yung mga bigay nila Ate Bel. Akin, nagamit ko na. Nagamit ko na yung akin. Ano yan, guys? Hey guys! Ano yan? Sabi mo, sa Singapore Purple! Purple! Ano yan, Ate Bel? Oh, ganyan, tennis ball. For the light Wow!
Polka dots daw eh. Ano yan? Hello. Ba't ka nag-ano? Oh. What? Oh, bakit? Dance, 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 band. Tapos, bawal tanggalin. Si Gia! Gia, ganun lang sa kanya. May ganyan na si GC Fuji. Ganyan Pwede na. dress. May matinan siya pwedeng dress. Ay, sige mga Ay, kalan. ganda naman ako. Bag na yun, magkakalit sa Guys, Sophie. I'm trying to hear it. Peer pressure. One more. Ginagawa namin ito kanina, pe. Oh, game. Okay. Kids be folklog somewhere. Kids. Team na to party. aware. Hindi namin ito nakawa. It's 5 o'clock song. Layo! Ang layo! Isipin yan. Mimosa. Bottom less mimosa. Talaga pinalawin nakakasagot. Sinigaw. Party, ano party? Ano yan? Ay, bitch. Yellow is pop culture. Okay. Sinabi niyo na. Or year to go. Kasi galing sa Australia eh. Habang sa pa. Pop culture? Nasabi mo na, Kuya Abby. Gibberish kasi language. Sausage. Ha? Amazon. Let's go. Amazon Alexa. Galing siya eh. Okay. Hit niya, K-drama. Squid Games. Okay. It's cold in here. Rotica. Powder. Diet na siya. Sino ikaw yun? Ano? Dito na si Gia. So kayo na muna, Monica, Adele, Nico, Cheska, doon. Practice na nila, practice. Okay, ready, set, go! Joy! Wala action, wala action, kailangan meron. Okay, so mag-practice ha. Okay, game na kayo, game na. Okay, ready. Game na kayo ha. Ready, set, go! Joy. Oh. Joy. Oh. Joy. Oh. Bawal mo arte. Oh. Okay, next. Ready, go! Love. Joy. Oh. Love. Joy. Oh. Love. Joy. Oh. Love. Joy. Pamaya mo sabi mo, Joy. Dalawa na lang. Joy. Go! Love. Joy. Oh. Love. Joy. Oh. Love. Joy. Oh. Love. Joy. Hindi po kasi. Oh. Love. Joy. Oh. Joy. Sino ba sila?
Ready, go. Love, joy, hope, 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 joy, love. Okay, ready? Baliktad ha. Ready, set, go. hope, joy, love, hope, joy, love, hope, tama, joy, love, Tama, Joy. joy, Next, ayun na ba ano? Clarence, Matthew! Abby, and Bill. Okay, let's see. Isang round ng practice. Go. love, Joy. More pa, more. hope, love, More. joy, O, game na. Ready? Go. love, joy, hope, Love. joy, hope, love, joy, hope, Love. joy, joy, hope, joy, hope, love, joy, hope, love, joy, hope, Yung love na dito. Ready, set, go. love, joy, hope, Love. joy, Hope. love, joy, hope, love, joy. Ang ganda si Clarence. Love, joy, Hope. Love. joy, hope, love, joy, hope, Love. joy, hope, Sobrang strict mo kay Ate Bel. Joy. Hope. against ako dito. Ay, sige ka sa gitna. Ako pinagtulungan ka. Okay, ready, set, go. Love, joy, hope, Love. Joy. hope. Hope. Joy, hope, love, Malapit na si Ate Bel. Love. joy. Okay, buti na lang sa gitna si Mika. Ready, set, go. Love, joy, hope, love, joy, hope, love, joy. Next, yung mga non-working. Kahit lang naman kayo. Kahit. non-working? Practice ulit. Go. Joy. Now, game na to, ha? Game. Ready, set, go. Hope, love, joy. Pwede na ako sa mga kaibigan. Joy! Set, go. Love, Joy. Hope. Joy. Hope. joy. Kapag kasi ito eh. Love, joy, Hope. Love. Joy. love, Joy. Una lang kamay. Upo na una. Ready, set, go. joy, love, love, joy. Dapat may feet. Ready, set, go. Joy. Yan, talo ka na. Okay, the oldies. Oldies, tapos yung steps, yung exaggerated.
Muna. Practice. Hindi nyo kasi sinabi. 3, 2, 1. Love! Sinabi nila. Love! Joy! 3, 2, 1. Love. Patayin nyo ako kasi nag-flash na sa loob. Parang nagkakanong ah. Joy. Love? Yung isa. Ay, talo to. Okay, ready? 3, 2, 1. Love! Joy! One, two, three. Love. Ay, baka Joy. Right pa nga, no? Love. Joy! Hope. Love! Joy! Love. Paano nila malalaman? Joy. Hope. Ay, kaya Love! Talo na si Mami. Talo na si Mami. Next model. Wala. Late! Kontik na pero late pa rin. bawal sa sandalan. Ang laki, di ba sabi niya? Distract mo, distract mo. 4, 3, 7. Ah, late! Grabe, di ba? Late ka na! Sa'yo ko pagpag yan eh! Mga butas pa yun. Ay, na kasi si Tito Jack. Ano? Almost! Pero no! Should I be holding right now? Bote! Plastic bottle. Basag yan. Shy, magharap ka na rin ng kaldero at sandok. Ayun na, ayun na. Wala kaming narinig eh. Ano I got it? Wala. Late. Sabi niya. Halo? Ay, tita siya eh. Thank you! Thank you, thank you! Next red bright. Suspect. Ano nga ba ginagawa nito? Ayun! Offensive yun. Dating nagre-reklamo sa paghuhugas ng pinggan. Oh!
wow. Ako ata yun. Baka si Matt. Tingin ko si Matt. Lagi may klakador sa paghugas ng pinggan. Oh, si Matt yun, si Matt. Parang nakaka-offend na ako. Si Matt daw! Si Matt! Sabi niyo pa kayo, sana hindi ako. Ayoko yung na rin. Nagano ka mo kanina? Suspect, suspect. Puro basketball. Ah, si Lincoln. Si Lincoln. Lincoln, yay! Kutsara, yay! Suspect, suspect. Hindi nang kakausap o parang walang boses. Margaret! Okay, di na siya magsasalita. Hindi siya nagsasalita. Suspect, suspect. Maliit. Oh, wow, wow, wow. Ay! Pwede bang gatungan ulit yung camera? Wala na, magtapos na ako. Ay, sige. Suspect, suspect. Medyo marami kasi. Wow, wow, wow. Suspect, suspect. Hindi siya perfect. Dati puro lakwatsa, pero ngayon marathon. Ano daw? Suspect, suspect ano? Baliko daw yung likod. Ah. Pakita nga. Kita mo yung likod, mami! Suspect, suspect. Takot sa kanya lahat. Mami! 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 Lagot! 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 Thanks for the ensure. Sure ako dito. Sure. Pag lang. Natakot din sa likod. Nanginig. Okay, suspect, suspect. Si Brendan. Si Brendan yun. Sabali siya magsalita ganun lang ang pagkinig namin sa kanya. Ayan, nag-gift ko sa kanya. Ate gave me this. Thank you, Ate. Welcome. It sounds like yeah. Pagbubukas, kita mo, gatong-gatong. I can also be a dog. It's your turn now. Alright. Suspect, suspect. Next, Maria Sharapova. Do you understand the concept of offense? Yeah, that's correct. Thank you so much. Thank you so I'm much. sure you guys are. Okay, my turn. Suspect, suspect. Lagi dislocated yung shoulder. Ay, kung... Suspect, suspect. Laging nag-grab na ng pagkain. Suspect, suspect. Every week nagpapagupit. Suspect, suspect. Kahit mauna na yung pamilya sa ibang lugar, basta makuha niya yung relo niya. Suspect. Walang humpay sa pagnam. Mother! Ay, sir, manapilin na kasi po. Si Shine Palet. Suspect, suspect, or secret, secret. May stepfather na, malapit, baka magka-stepmother pa. Oh my gosh! Stepmother soon to be. Thank you. Ang tawag sa kanya ngayon, stepper. Step ladder. Suspect, suspect. Napapagalitan ni Mama nung si late na daw umuuwi. Suspect, suspect. Lagi nang umiiyak pag pinapagalitan. Marsha!
Si Marsha, lagi kasi napapagalitan, matigas ang ulo. Dati pa to, suspect, laging nagagalit pag nagiinom yung asawa. Hazel! Suspect. Mas iyakin pa dun sa ikakasal nung kasal ni Vien. Jessica? Suspect. Di makalakad ng walang kinetic. Pero mahilig mag-marathon. Tita Ivonne! Ang game mo ba dati? Suspect. May surgery na siya. Yeah. Alam ko may secret. Kuninyo. Pico. Suspect. Walang umulit. Pinakamalakas ang boses. Okay, so pumasa na ng gift. Get your gifts. Tessa. Tatanda ko sinabi mo. Mama, I got what I needed. Sabi ko na. Yun na. Meron ng tao sa kanila. Ito yung kay Mami. Ensure. What's yours, Matt? My can. Yes. Bagay sa shirt ko ngayon. Oh, yes. Papalitan ko na CD. Oh, CD, what's yours, Anthony? Pinili ko pa yung mga scents. Facial wash. Yes. Skincare. Okay, guys. Bubble shirt. Coco pajama. Nice. Okay, susuotin natin. Ano yung Sinabi ko rin yun. Tracy Garfield. Ay, Garfield. May bago na kami. Tingnan mo naman yung sabi natin. Ay, gusto ko to. Linen spray. Lazy Sunday. Lazy Sunday. Wood sage.